So, n danta politikoo, maŋ naa electorate olu to karte fayi diŋolu la duties. Karte fayi diŋolu la duties siyaata. Bari foloo, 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 karte fayi diŋo ɲanta i baŋ na miŋ na fo i ye i laa duuma. Wo loŋ ŋa kodi talaa miŋ moyi NPP, APRC ka a ke le nuŋ. Wo loŋ ka kodoo dii moolu la. Ka kodoo dii moolu la. Aniŋ a ɲoŋ nendiroo niŋ jutunnayaa. Ate laariŋ karte fayi diŋo kaŋ. Jutunnayaa miŋ warata jutunnayaa bee ti puru karte fayi diŋo. Wo loŋ, i ɲanta karte fayi la miŋ ye, a ka naa a ka kodoo dii i la. Walla a ka naa a ka kareeroo dii i la. Wo le jutunnayaa warata, wo loŋ nendiri baa ti karte fayi diŋo bee. A ye naa bota pati wo pati to. Niŋ pati wo pati ka kodoo le ɲikaa ka a dii karte fayi diŋolu la, i konkata ɲaa wo ɲaa, wo kodoo taa i taa i ye domoroo saŋ a la, bari i kana i la karte dii wo pati la, kaatu wo ye i neŋ ne, wo ye a yitandi i la le ko, ite wo, i baa wo, i faa wo, i diŋo wo, i ka naamoo miŋ bee joo, a be a muta la le, a ye a la niidiyaa ke a la, ite ye tu halakoo kono. Wo le koto mu wo ti. Wo le koto mu wo ti. Kaatu naa i ye tabiroo ke n ye, naa i ye tabiroo ke n ye, i ko hani, nte be i joo la le puru i ye naa i ye tabiroo ke n ye, ite le be duŋ na waaɲoo kono, ite le buloo be jani la. Aniŋ wo bee be n joo la le puru n ye i sasi wo la. Ite i faŋo ɲininkaa le, i ye a mira ɲiŋ na ɲiŋ tabiroo naa ka a taa bee sika la a samba a la dimbaalu ye baŋ. Kaatu a maŋ jari wo la. N bi naa tabiroo ke la, n buloo be jani la. Aniŋ bii n be i joo la le puru ŋa naa ŋa tabiroo ke. I ye a mira niŋ tabiroo moota, niŋ tabiri feŋo bee ta bori la ŋa taa. I ɲanta sobi la wo la le. Walla fo a ka naa poisinoo le ke tabiroo kono. I ɲanta sobi la wo fanaŋ na le. Politicianolu, i ka public office le ɲini. Niŋ i ye public office soto, tax kodoo n ka i joo wolu la. Wo tax kodoo, ite wo, i baa wo, i faa wo, i diŋolu wo, i bee le ka naamoo joo. Miŋ a tinna a be kodoo dii la i la puru a ye mara i la wo naamoo la, i ye a mira tiliŋo be a la kuwo to. Africa karte fayi diŋolu, especially na sub-region West Africa, ɲanta miira la ɲiŋ ne la foloo strategically, ko est-ce que miŋ ka naa a ka inducement o naa feŋ kaŋ, wo jarita le ŋa a taa, wo te jari la ka a taa. Kaatu ite ɲanta nte la naafuloo le mara la. Bari i ka naafuloo dii n na puru i ye n na naafuloo mara. I ye wo naafuloo miŋ dii n na, i ye a mira ite a bondi la a kono, a be a bondi la a kono le. Niŋ a maŋ a bondi a kono fanaŋ, wo naafuloo a ka miŋ dii i la, ite, a ko ite la, a taronte. Nduŋ a maŋ a bondi na consolidated fundoo kono, mansa la budgetoo kono. Woto i ye a mira, ite la ɲantoo puru i ye kuraŋo soto, a be wo kontarakoo dii la miŋ na, wo le bi ka ate joo, a ka wo kodoolu taa ka a dii i la, ite la kuraŋ kuwo ye lafaa. Because wo company tiyo miŋ ye wo kodoo dii a la, miŋ ye a bribe wo la, fo a ye ite soo jee. Wo company tiyo, a maŋ wo kodoo dii a la puru a ye lose de. A be a lafaa la i la kuraŋo le kaŋ. Niŋ a ka maanoo le order, a be a lafaa la maanoo le kaŋ. Niŋ a ka essence le order, a be a lafaa la essence le kaŋ. Woto at any time ite karte fayi diŋo, i ye i buloo laa politicianoo ye. A loŋ ko ite wo, i diŋolu wo, i mamariŋolu wo, i la soomee wo le waafu wo maariyaa. Kaatu a ka naa wo kodoo miŋ dii i la, Either moo le be a corrupt la a ye a dii i la, walla i ye naamoo miŋ joo a be a taa la wo le kono. So you cannot escape because kodoo buka joloŋ a ye santo, a te joloŋ na a ye santo. A maŋ kodi kee taa. Woto karti fayidiŋolu, our first responsibility, wo lemu to identify a public servant miŋ naata puru ka baluwo niŋ koleyaa bo n kaŋ, wo te n joo la puru ŋa a taa. Ntolu faŋo le be wo joo la puru a ye a ke n ye. Miŋ naata ka wo bondi. Miŋ naata a fankuŋ kuwo la duŋ, a ɲaa be n na naamoolu kaŋ, n na naama kodoo, moolu be jiki la a la le, i ye kodoo dii a la, a ye wo kodoo dii i la, a ye i la kartee saŋ wo la. Bituŋ ite i la future waafu le aniŋ i diŋolu. Wo le ye a tinna kabiriŋ Afrika ye independentoo taa fo bii, m be stagnate, m be looriŋ dulaa kiliŋ, m maŋ taa noo, koleyaa be lafaa la, kuwolu minnu ka ke Afrika, i ka ke Afrika dammaa le to. Wo lemu informationolu le ti to come to a conclusion. Niŋ i ye President Barrow analyze properly, intelligence analysis, i ka informationolu le gather duniyaa bee kono, the best expert in the world. Kuu kuta wo kuu kuta i ye a je duniyaa kono, Tesla motoolu, iPhoneolu, the best among their engineers, wo lemu the thinkers ti, minnu ka i miira outside the box, minnu ka i miira the abnormal. The abnormal, wo le ka edge dii i la productoo la, wo le ka advantage dii a la. Presidentoo taaranbuloo, wo le ka a reveal a mu miŋ ti. Presidentoo a taaranbuloo, a ka i kuwo le strategically. Saayiŋ ali a a jiibee, a political heavyweight miŋ be ko Fabu Sanneh. Why would any party want to silence a political heavyweight, moo miŋ ye a loŋ ko a ka a faŋo articulate noo politically ko Fabu Sanneh? You want to reduce him. I ye a samba foreign service to in a country a te a faŋo express la noo daamiŋ, because a maŋ wo language comprehend. A ye the most democratic bankoo bula on planet Earth, one of the richest country on planet Earth, the United States of America, to come and serve his country as a public servant, i ye a reduce, i ye a ke civil servant ti, i ye moo kenseŋo miŋ be ko Tombong Jatta niŋ Seedy Njie, i ye i elevate, i ye i ke public servant ti, i ye i ke appointed public servant ti, i ye Fabu reduce to a civil servant in a remote desert area called Saudi Arabia. I ye wo faa le, a tara i maŋ diyaamu. I la actionolu ye a faa le, bari literally, i ye miŋ fo a ye, ŋa i ke diplomat ti. Bari ɲiŋ ye wo diplomayaa le tu America, a naata Gambia puru ka a la bankoo serve. Then, a jiibee President Barrow ka jamaa le recycle. People that enable APRC secretly or publicly. A former justice minister that enabled a tyranny, a dictator, for almost 3 to 4 years. Miŋ be ko Fatou Bensouda. Ka wolu le reward. Peopleolu minnu be ko Sir Omar Faye. People that enabled the dictator puru tyranny ye survive noo Gambia for this impunity ye soto noo Gambia for 22 years. Minnu ye a cement. Minnu ye a cement. President Barrow ka wolu le recycle. Then ɲiŋ UDP runaway minnu be a bala, Fabu niŋ a ɲoŋolu, a ye i reduce to nothing. Obviously, President Barrow te sii la a ye ɲiŋ UDP nkoolu bayi a bala, a te wo ke la, he would never do that. But he would marginalize them. The center stage bii, is dictated by Seedy Njie, Fabakary Tombong and the APRC enabler minnu ye a recycle. Moolu taata African Union Summit la in Equatorial Guinea. President wolu bee tili kiliŋ fula le ke jee, i seeta. President Barrow chose to stay four nights there because a la former boss, President Jammeh, be jee le. And I suspected ko niŋ i ye a je President Barrow ye a la stay prolong is to have one-on-one with former President Jammeh. Hakkilimaalu, nte ka diyaamu wolu le, niŋ m be diyaamoo la de. N ko moo maŋ a fo n ye. Well, nte ŋa moolu loŋ ne delegation kono minnu taata jee. Niŋ n lafita n si ɲininkaaroo ke, but kuwolu miŋ be ke la secret is need to know basis. Doo niŋ presidentoo taata Equatorial Guinea, presidentoo ye miŋ bee meet jee, i te a loŋ na, because these are secret. Duniyaa ka taama niŋ kulloolu la. Equatorial Guinea la presidentoo maŋ ke toolee ti, militairoo loŋ, he knows state secret. Former President Jammeh, Gambia rule 22 years. He knows state secret. President Barrow faŋo, saayiŋ a buloo be koyi kaŋ ne, a ye kulloolu loŋ ne, a ye state secretolu loŋ ne. So someone as former President Jammeh la reputationoo be ɲaamiŋ, President Barrow te lafi la international community ye a loŋ ko a niŋ former presidentoo benta le. A niŋ a benta, i te a fo la publicly. But hakkilimaa ka miŋ use, wo lemu hakkiloo ti aniŋ common sense. At one time, during the presidential election, former President Jammeh ka diyaamu le nuŋ, a ka kuma jamaalu le fo presidentoo la, fo a ye a kumandi too la miŋ a maŋ ɲaŋ na a ke la. Bari ɲiŋ parliamentary electionoo, jamaa le ye former President Jammeh moyi diyaamu kaŋ about President Barrow la. Moo maŋ a moyi de, nte maŋ a moyi de, maybe a keta le, bari m maŋ a moyi. What is that telling you? Hakkilimaa ka wo le analyze. Former President Jammeh ti naa la a ye a fo, President Barrow ti naa la a ye a fo. Bari hakkilimaa, an intelligent person, people who knows things intelligently, i ka dustolu le put together and you take, i ye kesoo bondi a kono. Wo ye miŋ yitandi, wo lemu President Barrow la reluctant, a buloo be sitiriŋ all the atrocities that were committed for 22 years, a buloo be sitiriŋ ka justice taamandi jee, because former President Jammeh, a be exile Equatorial Guinea. So ka a yitandi ko, especially UDP, fo i ye rethink, re-strategize, i ye reformolu ke. Public servantolu meŋ retreat, i murunta kooma, ko Honorable Amadou Kora wolu, Honorable Kemeseng Jammeh wolu, Honorable Falan Sonko wolu, Honorable Jammeh Bojang wolu, they must come back. I ye muruŋ naŋ ɲaato, i ye dindiŋolu minnu buka ɲaawuru kommaa wolu, i ye accompany, minnu buka Sabally wolu, Ebrima Dibba wolu, i ye recompany. Because wolu mu public servantolu le ti, be pare diyaamulaalu lemu i ti, you know their stand, whether you agree or you don't agree, because we are here to agree to disagree. Ŋa ɲiŋ dookuwolu minnu fo, a maŋ ke ko, you know, that's it. Itolu lom, no. Itolu mu public servantolu le ti, propagandistolu lom i bee ti, ŋa ɲiŋ miŋ bee fo tenteŋ. Strategically, you might not agree with everything or all their stance, but propagandistolu le mu i ti, no one can dispute that. Ŋa ɲiŋ alifaalu minnu fo, minnu ye UDP loo, i retract, they should take center stage. Ŋa politikoo build around them, because these are public servants, minnu ye a loŋ ko they are not there for earthly wealth. I maŋ ke expert ti on subject matter, on administrative matter. Ŋa n na these great people, all top civil servant, international banker, international civil servantolu minnu ye a loŋ ko i be UDP party to, ŋa wo responsibility dii i la, expert responsibility dii i la. Because they can do a lot as an expert. Hadamadiŋ kiliŋ te jee miŋ si banking documentoo draft better than them. Itolu le ye a expertise soto. Policy drafting, there is no one in Gambia who could do it better than Ahmad Scarat Janneh. The guy is a doctorate degree holder in political science. But politikoo should be carried by politicians. Politicianolu le ka politikoo samba, aniŋ technocratoo miŋ sonta ka ke politicianoo ti. Ko Ɲawuru Komma, ko Momodou Sabally, wolu ka ke heavyweightolu ti, because i mu expert le ti in their field, plus they have a heart and they have a philosophy of a political belief, i ka miŋ bula miŋ noo kaŋ. It's very important. Failure jamaa sotota is because of strategical thinking maŋ ke kuwolu la, maŋ kuwolu analyze, ɲanta i analyze la ɲaamiŋ, laata miŋ la analysis la, turn out to be a complete failure. Wo le ye a tinna m be ɲiŋ shock kono aniŋ bii. So we have to rethink and we have to think outside the box. Ŋa bondi n na comfort zone kono, ŋa critical thinking ability soto. Ŋa bo n na comfort zone kono, ɲiŋ te ke la noo, no ɲiŋ te ke la noo. A fila bee keta i maŋ kuu noo jee. Ɲiŋ te ke la noo, wo is a comfort zone. Uncomfort zone, wo lom ɲiŋ si ke noo, m be miŋ ne ke la fo a te ke la noo. That's critical thinking. Ŋa technocratolu taa, ŋa technocrat dookuwolu dii i la, expert dookuwolu dii i la, ŋa public servantolu taa, minnu ye a loŋ ko i ŋooriŋolu koto ka noo, i si soŋ ka taa siloo kaŋ, ka i la right demand. White collar job, simisi, necktie sitilaalu buka wo ke, i nene maŋ wo ke duniyaa kono. Niŋ bii m be a ke la, i be simisoo bondi la le, i ye necktie bondi, i ye taa loo at the grassroot ko Ousmane Sonko ye miŋ ke in Senegal. Niŋ Macky ye feere wo feere ke puru ka a la right seize a bulu, a ye finti, Senegalailu ye finti a kaŋ, i ye i baŋ kar, Macky ye muruŋ kooma. Politicianoo ka wo le ke. Yoo, strategical thinking politically, wo lom ka kuwolu analyze, i ye common sense soto a kono. Bii, opposition party, i ɲanta President Barrow niŋ NPP analyze la le, i ye sense bondi a kono. For example, bii, niŋ i ko i ko President Barrow is going back to his original party. Miŋ mu President Barrow la original party ti, wo lom APRC. President Barrow ye a kuŋo tiliŋ wo le to, APRC. Then i ko Alieu, ite be a fo la noo ɲaadii le ko President Barrow mu APRC le ti. Then ali ye muruŋ history to back. Kabiriŋ 1996, former President Jammeh ye APRC loo ko a bi taa la electionolu la, UDP, NCP, PPP, GPDP jointa ye party form, i ka a fo miŋ ye United Democratic Party, wolu le be contest la. Strategically, former President Jammeh ye miŋ foloo ke, wo lom a ye party commission on behalf of the opposition, miŋ keta NRP ti, Hamat Bah la party, ka opposition power minnu lafita former President Jammeh muruŋ back to the barracks, or minnu maŋ lafi a ye win, i regroupta PPP, NCP, GPDP, aniŋ moolu miŋ bee maŋ lafi military rule la, i regroupta, i ye semboolu ke miraŋ kiliŋ. Hamat Bah, Adama Barrow, Mama Kandeh, wolu ye party doo loo, ko itolu fanaŋ lafita win la le, wo party la commission o a loo intelligently, a ye kuu kiliŋ ne cause 100%. Wo lom a ye opposition la vote split. Doolu ye kartee fayi NRP ye, niŋ Mama Kandeh niŋ Adama Barrow, doolu ye kartee fayi UDP ye, doolu ye kartee fayi DOI ye. Wolu la participation o intelligently, a ye jamaa le maakoyi, hakkilimaa ka wo le analyze. Niŋ i ye wo analyze, i bi naa conclusion jamaa le to, wolu la participation o ka loo i faŋo ye, a ye moo kiliŋ ne maakoyi, wo lom former President Jammeh ti. Because Gambia la kartee fayi rules olu at the point, at the time, was simple majority. Niŋ party miŋ ye i daa hani vote kiliŋ na, wo le be tambi la. Woto niŋ oppositionolu divideta siiɲaa saba, instead oppositionolu la kartee bee jurumi ɲoo kaŋ dulaa kiliŋ, i ye i talaa dulaa saba. Wo ye jamaa le maakoyi, wo ye jonta le maakoyi, former President Jammeh a ye wo le maakoyi. Woto, niŋ NRP loota, nduŋ President Bah, NRP la leader ko, nte maŋ a kalamuta de. Nte ŋa kuu jamaa le analyze, informationolu minnu ka finti. N kotokee Demba kontaane ne analysis doo fanaŋ ke, kabiriŋ n kotokee Demba ye wo ke, nte fanaŋ naata muruŋ a kaŋ. Hamat Bah la Congress dulaa a ko, President Barrow be atelu la party to nuŋ. I lafita ate le londi la nuŋ, bari i naata Mama Kandeh londi. Then i ko President Barrow ye, woto ite taa UDP. Jimara. So a taata UDP wo le ɲaama, because wo time UDP be suulariŋ moolu ye be miŋ londi la. Hamat Bah le ye a fo de, nte maŋ a fo. Nduŋ ate wo Hamat Bah kiliŋo to i la wo Congress o to, a ko hani presidentoo la musoo, Fatoumata Bah Barrow, a ka time o miŋ spend NRP bureau to, a buka wo ke hani a keeyaa, nte maŋ a fo de. Hamat Bah wo le ye a fo. So, wo ka miŋ ne yitandi, a ka miŋ ne yitandi, a ka miŋ yitandi wo lom, a be ɲiŋ dulaa doo to le, a koriyo lom, a lafita tara la ɲiŋ dulaa doolu to. Ɲiŋ dulaa doo nafaa miŋ ne ti, ɲiŋ dulaa doo miŋ bi jee, former President Jammeh ka i reward le. Minnu be UDP, a ka wolu kele le. A ye i la businessolu destroy, a ye i soroŋ, a ye i faa. Bari minnu be NRP, Hamat Bah, ɲiŋ sanji 22 ka oppositiono guarantee ko n te ke la kiliŋ ti. A ye hoteloo soto a kono, a ye dookuu kendoo soto a kono. A ko faŋ, a ka taa coffee miŋ State House le, ate Hamat Bah. Woto, Hamat Bah wolu ye a miira itolu maŋ ke moolu ti to divide the opposition into blocks so that a si advantage dii President Jammeh la to win election simply because opposition will become unite. If that is the case, don't you think wo le ye a tinna i la business will be taa kaŋ smoothly? Former President Jammeh ka i reward. This is strategical thinking. Make hay while the sun is shining. So, woto niŋ nte be intelligent report dii la, n be suspect la le ko niŋ i ye a je President Barrow ye a la stay mendi sanji 2, sanji 2, tili 2 extra, ka opportunity dii a la loŋ, puru a niŋ former president ye meet noo, puru a niŋ Equatorial Guinea la president o ye time soto, because Equatorial Guinea niŋ Gambia maŋ any relationship soto. It will be normal niŋ President Barrow taata Guinea Conakry, for example, summito banta, extra 2 days ke jee, because jee mu a yaa le ti, it's just his backyard. La Guinea diŋo miŋ be Gambia danta a la. So there is a cultural and family ties relationship between Gambia and Guinea Conakry. Niŋ a taata Omar Embaló yaa in Guinea Bissau, a extra 2 days ke. There is cultural and family tie between Bissau and Gambia. It will make a lot of sense. Niŋ a taata Senegal, summito banta, extra 2 days ke jee. It will make a lot of sense. Gambia is embedded in Senegal. Gambia niŋ Senegal ye cultural relationship soto, ye trade relationship soto, ye family relationship soto. So to prolong his stay for two nights in Senegal would make a lot of sense. But Gambia maŋ anything soto in common with Equatorial Guinea. We have no diplomatic ties with them. We have no trade with them. We have absolutely nothing with them other than we are all African states. We belong to the African Union. That's it. So that alone should not. This is, you know, i ka kuwolu miŋ loŋ with common sense. So that's what I believe. Then, i ye president o la appointeelu jiibee, a ka moolu minnu appoint, most of them former enablers of APRC, Seedy Njie wolu, Fabakary wolu, Sir Omar Faye wolu, all of them, Fatou Bensouda wolu, all of them are the same people that enable former President Jammeh. So could it be ko President Barrow fanaŋ mu enabler le ti, wo le ye a tinna a niŋ ɲinnu ye something soto in common, and people like Fabu wolu, they have to be dumped aside, silenced, marginalized? It makes a lot of sense because UDP nkoolu minnu niŋ President Barrow taata, wolu mu balannaalu le ti. I pisaalita le de, bari i maŋ konko. Pisaaloo, i ye wo ke le, bari i maŋ ke konkotoo ti de. Fabu would not stand by seeing NPP destroying Gambia. Fabu would not stand by seeing President Barrow transforming himself into a totalitarian. Wo le ye a tinna i te political power dii la i la, i be i marginalize la le, i la popularity le ye faa. That's what I believe. That's what I believe. Because Fabu bota diaspora le, a naata puru ka a yaa serve. I te wo murundi la noo foreign service to. Foreign service miŋ ye a loŋ ko a maŋ experience soto jee. Foreign service miŋ ye a loŋ ko, kaŋo miŋ fo n ka jee a maŋ a moyi. I ye Bakary Badjie naa fee, i ye youth sport dii wo la. Youth sports and culture dii wo la. It doesn't make sense. But that's strategical thinking. Political party strategical thinking, fo i ye reformolu ke. Ko ŋa miŋ fo, electorateolu ye duty le soto, politique partylu fanaŋ ye duty le soto. Politique party la duty miŋ ti, wo loŋ ka public servantolu identify from civil servant. Civil servantolu mu expertolu le ti, londi tiyolu, karannaalu, white collar job tiyolu, office kono siilaalu, wolu le ka ke civil servant ti, fo politicianolu ye wolu identify. Civil servanto ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko a si lafi earthly wealth la, a si lafi a ye a faŋo develop, personal development, a si lafi a ye a faŋo enrich. Civil servanto ka ke duniyaa bee kono. You have wealthy civil servants in the world. But public servant, wo buka ke wealthy public servant. It's only in Africa public servantolu ka ke the wealthiest people ti. It's only in Africa public servantolu ka ke billionaireolu ti, i ka business laalu so kodoo la. Business moolu, minnu ɲanta ke la koditiyolu ti, public servantolu ka ke koditiyolu ti, fo i ka i so kodoolu la. That's the difference. So, politique party la duty loŋ, i ye moolu identify, minnu mu public servantolu ti, minnu worthita of be public servant, and i ye party moolu identify, minnu ye a loŋ ko they are expert. Ɲinnu they can be responsible of the administration of the state. Because wolu mu civil servantolu loŋ i ti, expertolu loŋ i ti in the subject matter. So, fo reformolu ye ke, ŋa political responsibility dii politicianolu la, public servantolu. Ŋa a fo n na debate kono, Mr. Sonkoya niŋ n dimaa Samba Sissoho, wo luŋo kabiriŋ a ye n maa kacaa la, n kacaata fo n futata jee. Assalamu alaikum, UDP forever 100%. Ŋa moo bee kontoŋ, itolu niŋ kontoŋ buuɲaariŋo la. Ka kontondiroo foloo n na forumoo la admin teamoo, n teeri kanuntee Moro Ceesay Germany, n baariŋ musoo Nancy Jatta, n teeri aniŋ Jatu Jaaju, n teerima Tamba Kamara aniŋ bitankee fuloolu, Bunja Konta aniŋ Kaal Jeyte Kaba, ŋa ali kontoŋ baake baake. Ŋa forumoo la alifaalu niŋ diyaamulaalu bee kontoŋ, ka bo n koto ko Demba Konta to fo Abubakar, Maake Waali wolu, Sol Jaane wolu, n baariŋ musoolu minnu bee bi jaŋ, Kumba Danso, Jeneba Jallo, ŋa ali bee kontoŋ, UDP la executiveolu minnu bee bi jaŋ, n barimba miŋ bi jaŋ, Fatou Njie, n baariŋ musoo, n barimba, ŋa a fanaŋ kontoŋ baake baake, ye Uncle Mustapha kontoŋ n ye baake, Sunkar Salluŋo, n niŋ a benta nuŋ Madiba Kunda, nte be finti la, ate be duŋ kaŋ, n kacaata domandiŋ jee, ayi. Kontaanoo warata baake baawo Uncle Mustapha wolu. Ntolu fanaŋ ka sapu itolu le la Bakaw. So, bituŋ, niŋ ntolu fanaŋ na role modelolu, wolu fanaŋ taata fo i si kumandiŋ fo noo ntolu ye, n fanaŋ ŋa kontaan wo la. Wo mu kontaan kuwo le ti, n be Uncle Mustapha kontoŋ na wo la baake. Ŋa a la kumoo moyi le. Yoo, ŋa forumoo daanaka ŋa minnu too fo, n maŋ minnu too fo, Lawyer Lamin Dabo wolu. Minnu bee be forumoo kono jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo too niŋ a kontoŋ buuɲaariŋo la. Nte loŋ Alieu Jammeh. Yoo, a keta faamandiŋo ti ka diyaamu ɲiŋ forumoo kono jaŋ. Last week ŋa audio doo ke, ŋa wo ke n na forumoo to Mr. Sonko. Kabiriŋ a buta a la, n na forum, Mister Sonko niŋ moolu naata kacaa n na audio la, n na opinionoo la. Miŋ keta nuŋ Fatoumata Jallow la kacaa ti nuŋ, so ŋa kacaariŋolu soto nuŋ jee. Dee doo loŋ be suwo kono ndamma ko bii tentiŋ. A maarii naata engage debate to jee, so n niŋ a ye debate soto jee. Wo debate wo le ye bii kacaa ɲiŋ trigger. Wo le ye a tinna bii ŋa a safee n na headline o to, Strategical Thinking of a Political Parties and the Duties of Electorates. Strategical thinking, feere miiroolu. Feere miiroolu aniŋ karte fayidiŋolu la, i la responsibility, karte fayidiŋolu la duties, i ye i sasi miŋ na. Sasoo miŋ be laariŋ i kaŋ puru i ye ke karte fayidiŋo ti, wo lemu i ye karte fayi moo ye, karte fayoo ka miŋ ke, wo lemu i ka karte fayi moolu le ye puru i ye mararoo ke. Woto niŋ i be karte fayi la, i la duties mu miŋ ti, i ye karte fayi moo ye, miŋ si mararoo ke noo, marali sooneyaariŋo, mararoo miŋ si ɲaatotaa niŋ yiriwaa naafee. Ɲiŋ noŋ karte fayidiŋo bee la responsibility ti. Ɲiŋ is going to be a broad discussion. Ɲiŋ be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa a miira janniŋ karte fayidoo sanji 5, n na kacaa be focus la more on electoral la duties. Electorate olu, karte fayidiŋolu. I ka tombondiroo ke ɲaadii le? I la duty wo lemu i ye moo tomboŋ miŋ be i mara la. Niŋ i be moo tomboŋ na miŋ be i mara la, i ɲanta feŋ ne loŋ na, i ye a suutee, i ye moo tomboŋ wo daliiloo la. So, ɲiŋ maŋ taa ke la bii dammaa kacaa ti, n meeta diyaamu la, n na diyaamoo ka focus political party le kaŋ. N maŋ i bula jee aniŋ bii, baawo niŋ i ye headline o jiibee, Strategical Thinking of Political Party, woto n maŋ party bula. Bari n naata electorate olu la duties, n be focus la wo le kaŋ more. Electorate olu ɲanta i miira la ɲaamiŋ, because I think deficit le be woto. African electorate olu ye deficit baa le soto i la responsibility la as an electorate. African political party fanaŋ ye deficit baa le soto in strategical thinking. In strategical thinking, feeroolu. N na kacaa doo, nene kacaa doo ke jaŋ, n ko, i ye kuwolu miŋ loŋ literally, aniŋ i ye kuwolu miŋ loŋ intelligently. A strategical thinking ka i empower i ye kuwolu loŋ intelligently. A maŋ ke i ye kuwolu loŋ literally, miŋ keta i ɲaa koto, i ye miŋ karaŋ, i ye miŋ fo i ye, i ye wolu loŋ ne literally. I ye feeroo miŋ siti i kooma, kuwo miŋ maŋ ke i ɲaa la, i ye information olu gather, i ye a loŋ i ye jamfaa miŋ siti, ɲiŋ ne mu a jamfaa ti, ka wo loŋ, wo loŋ intelligent knowing ti. N bi naa muru la wolu kaŋ ne, ŋa i domaŋ domaŋ kacaa. Yoo, so ɲiŋ kacaa, especially electorate olu la duties olu, wo kacaa be wara la le, a be kuu jamaa le bi jee n be kacaa la miŋ na. Bii n naata rek komiŋ miŋ ka kodoo ɲii i la. Niŋ wo bota jee, party la responsibility ka moolu tomboŋ minnu mu public servantolu ti. Niŋ party failta ka moolu tomboŋ minnu mu public servantolu ti, electorate olu maŋ ɲaŋ na fail la. Ŋa moolu tomboŋ minnu mu public servantolu ti, party ye moolu miŋ dinna. Public servantolu, the highest office, wo lemu president office ti. Karaŋ ti jee, londi karaŋ ti jee, i ɲanta miŋ soto la puru i ye ke presidentoo ti. Nduŋ is the highest office in the country. A maŋ kuma fo, cabinet position ti jee, niŋ a maŋ ke Ministry of Justice ti. 1997 constitution ye wo dammaa le fo ko, moo wo moo be ke la justice minister ti, i ɲanta ke la a legal practitioner ti. I ɲanta luwaa le karaŋ na puru i ye ke justice minister ti. Niŋ a maŋ ke wo ti, aniŋ finance minister, i si ke noo finance minister ti le, a tara i maŋ ke economy ti, i maŋ ke national economy ti, i ye ke finance minister ti. Yes. But the best wo lemu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye finance background o soto. It's more practical, bari a maŋ ke requirement. Ɲiŋ ne ye a tinna duniyaa democratolu be daamiŋ, parliamentary systemolu be daamiŋ, i si head of state je rek, a la cabinet bee change. Miŋ be nuŋ agriculture, a ye wo samba trade. Miŋ be nuŋ trade, a ye wo samba agriculture. Miŋ be nuŋ education, a ye wo samba works. Miŋ be nuŋ works, a ye wo samba information. Miŋ be information, you know, because it's not a requirement ko i ɲanta special knowledge le soto la. Ko technocratolu, niŋ n be auditorolu ɲini la, n ka accountantolu le ɲini. Niŋ n be secretary generalolu ɲini la, n ka public administratorolu le ɲini. Wolu mu special knowledgeolu le ti. Niŋ n be permanent secretary ɲini la agriculture, n ka specialistoo le ɲini, expertoo on the subject matter. It's a requirement. Because ite mu subject matter specialist, i ɲanta ke la expert le ti on the subject matter. Because wo maŋ ke political positionoo ti, wo is a technocrat position. So, ntolu electorate doolu ɲanta miira la moolu le la, moolu minnu ye a loŋ ko i ɲaa maŋ tara duniyaa feŋo kaŋ, earthly wealth. Ko moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko, unfortunately, Africa, n na ɲaatonkoolu, itolu ɲaa be duniyaa feŋo le kaŋ, wo le ye a tinna i ye naafuloolu bee gaada. Naafuloo miŋ ye a loŋ ko ite si a domo le, i diŋolu, i mumuriŋolu bee ye a domo, a te baŋ na. Bari i la moolu, aniŋ jii seneŋo i be miŋ na, i maŋ a soto. Wolu mu animalistic behavior le ti. Wolu niŋ hadamadiŋ mankutoo maŋ kiliŋ. Hadamadiŋo niŋ i la mooyaa be makali la, i ka wasa le. Niŋ i la mooyaa be makali la, i ka ke moolu ti miŋ ye empathy soto. Wo lemu i siiɲoo, i ɲoŋ hadamadiŋo, niŋ a maŋ jiyo soto a be miŋ na, tankoo be faariŋ ite yaa, i ka doo bondi i la tankoo kono le, i ye a dii a ye miŋ. Niŋ i ye a je ntolu la moolu, n na ɲaatonkoolu ka ɲiŋ naafuloolu bee taa, i maŋ wo empathy le soto, i maŋ wo balafaa le soto n ɲe. So ŋa moolu tomboŋ as public officers, minnu ye balafaa soto. Niŋ i ye balafaa soto, i te wo moolu la naafuloo taa la, i ye a samba, i ye a jurumi tubaaboolu la bankoolu to, tubaaboolu ka i diŋolu fuu wo kodoo la, i ka taa i ka businessolu ke a la, i ka taa i ka buŋolu saŋ a la, ntolu la moolu aniŋ jii seneŋo m be meŋ miŋ na maŋ a soto. These are the critical thinkings electoratesolu ɲanta miŋ soto la, so that we can identify the right public servants that will preside over our affairs. Ko Honorable Darboe wolu siifaalu, ko Honorable Ahmad Sanneh wolu siifaalu, ko Ambassador Kemeseng Jammeh wolu siifaalu, ko Falan Sonko wolu siifaalu, ko Honorable Ahmad Kora wolu siifaalu, ko Jammeh Bojang wolu siifaalu, Dudu Kasa Jatta wolu siifaalu, John Lopi wolu siifaalu, wolu maŋ tara duniyaa feŋo noo kaŋ. Wolu maŋ tara duniyaa feŋolu noo kaŋ. M be ɲiŋ ne identify la, ŋa i samba in the front of our politics to preside over our affairs. Audiolu siyaata. Ɲiŋ mu kajaa kummaalu le, baawo saayiŋ n na diyaamoo maŋ siyaa. Niŋ n dunta miŋ kasi daa, i ye hakkoo boyindi n ye. Ɲiŋ n na last kacaa le, ɲiŋ miiroo trigger n ye. I want to share this thought with you. Ɲiŋ miiroo n lafita n niŋ ali ye a share, we see the things in a different perspective. Niŋ n dunta miŋ kasi daa, i ye hakkoo boyindi n ye. Nte le mu Alieu Jammeh.